Февральда дөньяла халыкара туган телдәр көне билдәләнә. Ошо уңайдан баш калала колледж студентлары арасында «Оскон» дип аталган беренче асык интеллектуаль уен үтте. Сараның максаты турында интервью тапшыруында һөйләшәбез. Һаумыгыз, студияла Лилия Максутова һәм бүгенге кунагыбыз Өфө сауда-икътисад колледжы директоры Ришат Хажгали улы Сабитов. Һаумыгыз, Ришат Хажгалиевич. Матур сара үтте, колледж студентлары үзара ярышты, башкорт телен, әдәбиятын, белемен һынаны ошо өлкәлә. Кайдан килде бул идея? Бұл біздің идея күптен йөрөй, мына ошо Өфө колледждарында, вообще колледждар системасында оқыған студенттарды иетіндейлер бір матур башкорт теленен сара үткәрергә тибинде. Мына әйтергә кирәк, буга тиклем без үзебезнең студентлар арасында башкорт теленен бик матур гына саралар үткәреп киләбез. Мен шуларның берсен генә әйтеп китәм. Без Родина кинотеатры белән берлектә Рәми дәресләре дигән проектта тормышка ашырып киләбез. Быел 3нче ел була. Оның форматында безнең укучылар ошо кинотеатрга барып, башкорт фильмдарын карап, мондагы актердар, режиссерлар белән очрашып, шуны дәрес үткәреп кайталар. Һәм без менә колледжлар арасында һөйләштек тә, нидән шул бер зур дөйем берләштерә торган сара үткәрергә дип уйланык. Һәм ул сара әлбиттә интеллектуаль башкорт телен, әдәбиятын белүгә арналырга тиеш ине. Һәм без аны Оскон дип атанык, чөнки шу балаларның күңелендә Оскон булып янһын да, ул азак зур янгынга үрелеп, шу балалар безнең башкорт телен һәм әдәбиятын зур нидәргә баскычларга күтәрер дип уйлыйм. Уен матур гына үтеп китте, онда гомумән балалар үзләренең белемен дә һынаны һәм шулай ук һәләтләрен дә күрһәтте. Нинди һораулар яңгыраны, нинди өлкәгә кагылды бу һораулар? Монда әйтер кирәк, без башкорт теле һәм әдәбияты дип кенә алһак та, ул әлбиттә Башкортстанның тарихына төшеп китте, Башкортстанның мәдәниятенә төшеп китте. Халыктар дуслыгы буенча да һораулар булды. Шуга әйтергә кирәк, балалар гына түгел, монда укытучылар үзләре ниндәйдер бер зур һынау үттеләр. Шу балаларда укыткан укытучылар. Чөнки ул балалар белән берлектә без бит инде балейщиктар да сакырганнык һәм әлбиттә укытучылар коллективлары килделәр. Һәм тәү карашка сауда-икътисад колледжы ул бит инде башкорт теле укытыла, онда, әмма шулай да шундый саралар еш үткәрелмәй, шулай бит. Оның максаты нимәлә булды? Һез дөрес әйтәһегез, менә безнең колледждар өчен башкорт теленә генә арналган зур саралар үткәрелгәне юк. Һәм әлбиттә был нидә без бүгенге көндә боздык дип әйтәйек инде. Безнең башкорт телен һәм үстерү фондына һәм уның рәисенә Гөлназ Юсупова зур рәхмәт. Ул безнең был инициативаны хуплап сыкты һәм ул төп квизды без аның белән бергә үткәрдек инде. Шуныһы кызык, менә был сараны үткәргәндә кемдер ишеткән, алар бөтенләй хуплап алдылар. Ул Өфө курултайы булһынмы, китап нәшрияты, башка безнең багыусылар, бөтенләй ул кызык. Мин уйлыйм, был сараның алдагы зур гомере булыр дип уйлыйм. Һәм шул ук вакытта колледжда республиканың төрле район калаларыннан килгән укучылар белем ала бит инде, һәм улар туган телендә яхшы һөйләшәләр һәм уларны үстерергә кирәк, шулай бит. Хәзер әйтәһегез, менә элегрәк, бәлки безнең Өфө сауда-икътисад колледжы кала балалары өчен булса, бүгенге көндә без менә Урал аръягы студентлары менән тыгыз эш алып бардык, ундагы хакимият башлыктары белән тыгыз эш алып бардык. Һәм бүгенге көндә менә именно шул башкорт райондары булгандан, районнарыннан безнең балалар күп киләләр. Һәм менә әйтергә кирәк, башкорт менә студентларның һаны буенча алып карасак, Өфө һәм Өфө районынан тыш иң беренче урында килә Әбиәлил районы студентлары, Бөрьян, Каридел, Баймак. Һәм әлбиттә, менә шул студентлар өчен ул иң беренче сиратта зур сара булып торды. Менә әйтергә кирәк, ул бит инде бала авылдан килгәс, ул башкаларга нимәлдер яңалык күрергә тиеш. Ул шул ук башкорт теле дәресе булырга тиеш түгел бит инде. Без шуны ла күз уңында тотабыз һәм менә шул балаларга яңа методиканы индерергә тырышабыз. Менә мин бая әйтеп үткән кинотеатр менән берлектә үткәрелгән саралар безнең, менә ул бит кинопедагогика, ул безнең борындан килгән укыту алымдары. Һәм әлбиттә, уның максаты шул башкорт телен белгән һәм белмәгән балаларга матур итеп өйрәтү.
Һәм заман менән бергә атлайһығыҙ, ҡыҙыҡһындыра беләһегеҙ. Шулай бит кинотеатрға барып, ниндәйҙер кино ҡарап ҡайтыу, шул уҡ ваҡытта телде лә ишетеү. Мына бының буйынса беҙ төрлө проекттар алып барабыҙ, именно мына телдәрҙе үҫтереү буйынса. Мәсәлән, әйтергәрәк, беҙҙә бит инде повар һәм кондитерҙар әҙерләйҙәр. Улар менән берлектә беҙ башҡорт бауырһаҡ байрамы үткәрәбеҙ. Унда бит инде башҡорт теле һөйләшеү генә түгел, унда рецепттар башҡорт телендә яҙыла, унда аралашыу башҡорт телендә була. Унан башҡа әйтергәрәк, беҙҙең рус ҡоймағы буйынса байрам була. Унда ғөмүмән русса ғына һөйләшәбеҙ. Әйтергәрәк, яңыраҡ беҙ үткәрҙек осетин пирогын бешереү буйынса мастер-класстар. Һәм нимәһе ҡыҙыҡ, осетиндар Башҡортостанда күп икән. Улар осетин ҡатын-ҡыҙҙары иң күбеһе Стәрлетамаҡта йәшәй. Улар килеп беҙгә ошо рецепттары менән бүлештеләр. Мин ундай осетин пирогын ашағаным юҡ. Тимәк, аш-һыу бешергәндә лә республикала йәшәгән халыҡтарҙың мәҙәниәтен, тарихын яҡшыраҡ, яҡыныраҡ өйрәнергә була, шулай бит? Әлбиттә, уның бәләкәй генә эштәрен битенә ҙур нигеҙе ята, ул халыҡтар дуҫлығын булдырыу. Мәҫәлән, беҙҙең башҡорт балалары Пасха куличын бешереү буйынса ярыштылар. Ул бит тоже ҡыҙыҡ. Ул сараны беҙ былтыр үткәрҙек, рус соборы менән берлектә. Һәм әйтергә кәрәк, тоже бик ҡыҙыҡ килеп сыҡты. Конкурсҡа бөтәһе 7 учреждениянан килделәр. Унда вуздар да бар, унда Силәбе өлкәһенән килгән колледждар да булды. Бик ҡыҙыҡлы үтте. Мына шулай ҡабатлап әйтәм, ысынлап та ул халыҡтар дуҫлығының бер кирбесе тип әйтәйек микән. Бәләкәй генә кирбесе, әлбиттә, уның әһәмиәте ҙур буласаҡ. Колледждарға килгәндә, унда кемдәр белем ала? Һеҙҙең ғөмүмән колледжда нинди йүнәлештәр буйынса уҡыйҙар студенттар? Өфө сауда-иҡтисад колледжына 50 йыл. Беҙҙең, әлбиттә, төп йүнәлеш ул экономик специалистар, банк эше, страховкалау эше, логистика, сауда эше буйынса специалисттар. Икенсе төп йүнәлеш беҙҙең туризм һәм ҡунаҡсыллыҡ, гостеприимство тип атайбыҙ инде. Һәм өсөнсө йүнәлеш, ҙур йүнәлеш беҙҙең ер һәм мөлкәт специалисттарын әҙерләйбеҙ. Әйтергә кәрәк, мына кисәге сара нимәне күрһәтте, улар бик профилле түгел. Шул кисәге мына башҡорт телен белеүҙә шул уҡ банкирҙар ярыштылар, экономисттар ярыштылар, шуныһы ҡыҙыҡ булды. Ә мына архитектура һәм төҙөлөш коммуналь хужалыҡ колледжынан икенсе совсем балалар килгән. Мына мында бер нейҙе әйтеп үтергәрәк, бәлки беҙҙең уҡытыусылар тураһында. Беҙҙең колледжда бик юғары квалификациялы уҡытыусылар уҡыта һәм мына был бит инде просто дәрес кенә түгел. Был мына ошо дөйөм дәрестәрҙә профиль буйынса уҡытыу. Мына һеҙгә яҡынса ғына аңлатып китәм. Например, банкирҙарға башҡорт телен банк өлкәһендә өйрәтергәрәк. Повардарға башҡорт телен, рецепт нескәлектәрен башҡортса өйрәтергәрәк. Шулай бит инде. Мына шул өлкәлә беҙҙең уҡытыусылар иң яҡшылары булып һанала. Беҙ мына былтыр Рәсәйҙә үткәрелгән методика буйынса конкурстарҙа икенсе урын алдык. Был беҙҙең уҡытыусылар өсөн бик ҙур күрһәткес һәм шуларҙы иҫәпкә алып, беҙ Рәсәйҙең 100 иң яҡшы колледжы иҫәбенә индек. Белем йортонан һуң студенттар үҙ йүнәлеше буйынса эшләйме? Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, мына хеҙмәт баҙарында эшсе һөнәрҙәр йыш ҡына етешмәй. Улар үҙ йүнәлеше буйынса барамы? Бик дөрөҫ һорау, сөнки әгәр ҙә колледж үҙенең студенттарын республикаға кәрәкһеҙ специалисттар сығара икән, ул колледждың файҙаһы юҡ тигәнде аңлата. Шуға беренсенән беҙ иң экономика баҙарында иң кәрәк специалисттарҙы һайлайбыҙ. Уның өсөн йыл һайын яңы специалисттарҙы лицензировать итәбеҙ. Һәм әлбиттә кәрәкмәгән специалисттар, кәрәкмәгән профессияларҙы беҙ төшөрөп ҡалдырабыҙ. Икенсе яғы бар, студент беҙҙең колледжға килеп инеү менән беҙ аны маршрутизация тип атайбыҙ. Уның ҡайҙа эшләйәсәген алдан тоҫмаллап, уның менән бергә ҡайҙа практика үтәсәген, ниндәй темаға диплом яҙыуын күҙаллап, партнерҙар менән берлектә уларҙы күҙәлләп барабыҙ. Нимәһе ҡыҙыҡ, мына һуңғы сығарылыш эштәрендә беҙҙең предприятие һәм учреждение етәкселәре үҙҙәре килеп, шул студенттарҙы үҙҙәренә һайлап алалар. Артабан юғары уҡыу йортонда уҡырға, белем алырға теләүселәр ни эшләйҙәр? Улар ниндәйҙер хеҙмәттәшлек итәһегеҙме юғары уҡыу йорттары менән?
Без менә предприятиелардан башка ысынлап та югары уку йортлары менән килешүләр төзегәнбез. Әлбәттә, онда югары уку йортларына инүчеләрнең ханы әзрәк. Башкорт дәүләт университетына, нефть университетына, Сауда университетына, финанс университетына бездә укып киткән студентлар ниндәйдер льготалы программа буенча укырга инәләр. Һәм бына республикала урта профессиональ белем бирү өлкәһенә нинди игътибар бүленә? Әйтергә кирәк, менә һуңгы елларда урта профессиональ белем бирү өлкәһендә бик күп зур үзгәрешләр бар. Зур гына гранттар булдырылган, ул федераль гранттар, республика гранттары. Һәм әйтергә кирәк, менә без һуңгы елда гына 8 халык ара стандартка туры килгән мастерскийлар төзүнек. Шуның 3-ен без федераль һәм республика гранттарына төзүнек. Бүгенге көндә һез беләсегез, профессионал дигән безнең зур проект эшләп килә. Әгәр дә шул грантты кем ота икән, онда 200 миллион, 250 миллионлык грант алырга була. Ул әлбәттә тулыгынса колледжды яңынан үзгәртеп кору дигәнне аңлата. Без был грантка заявкалар бирдек, но безнең уже еңгән грант бар. Без ана шул федераль грантты еңеп, мастерскийлар төзеп, бүгенге көндә Аллага шөкер, балаларыбыз халык ара стандартка туры килгән мастерскийларда укыйлар. Әңгәмә өчен рәхмәт, Ришат Хәшгали улы. Һезгә башлангысыгызда уңышлар теләп калабыз, хөрмәтле тамашачылар. Бүген без халыкара туган тел көне хакында һөйләштек. Бездә кунакта Өфе сауда-икътисад колледжы директоры Ришат Сабитов булды. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Эфирда сорашканга тиклем.